tigirig, tigirig na. Hiya, tigirig, tigirig, tigirig. Ay, na-interrupt si Inay. Doon na, sakay na doon. Hiya, tigirig, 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 tigirig. Hiya, hiya, tigirig, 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 tigirig. Ala, tawa din si Bruhay. Hiya, tigirig, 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 tigirig. Dahan-dahan lang, kuya. Oo. Galing ng ini. Tigirig, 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 tigirig. Tignan mo sa iyo, kuya, maano na. Alis mo na kanya, naayisin mo yung maunan. Alis mo na, Sante. May na magtigirig, tigirig. Tatayisin mo yung maunan. Wala, tigirig. Tigirig, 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 tigirig. Hindi, ayusin yung mimi. Hindi naman. Para mataas. Tigirig, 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 tigirig. Diyan hawak sa iyo, kuya, sa likod. Ipod-ipod ka sa kanya. Ano? Baka manali ang mukha. Kalikot ni kuya mo, huwag hahawak. Hindi na lang ihawak si kuya dito sa balikat. Yan. Hawakan mo si kuya sa balikat. Oh, tugirig, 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 tugirig. Kalikot ni kuya mo, ano? Hawak. Okay. Sa akin. Yeah! Yung pajama ko! Ayan ang pajama ko! Pajama o medyas? Medyas. Tigirig, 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 Wait tigirig. lang, magbe-medyas lang ako! Tapos na! Medyas daw. Daddy. Tigirig, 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 tigirig. Gigigigigig. Ayaw sisipa ang si Ining. Kala ko ni Kuya. Tigirig, tigirig, tigirig. Oh, hug! Huwag masyado malikot, kuya, at nakahag sa iyo. Oo, kuya. Oh. Wag maglilikot, tataalis ata si Ine. Anta. Ay. Basta yan eh. Basta. Saan basa? Yun ano yun. Unan. Hindi nakasakay ako. Basta eh. Ba't basa? Kawalan. Ayos ng ano, Sante. Ito naman paa mo. Malikot, kuya. Kasi santing nakalikot. Oo. Ang paa mo kasi wag gayaan. Mababali yan. Yan. Hawak. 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 Ah. Sabi mo kasi hawak eh. Oo, may pag-iling pa. Ay, matutulog ako. Ay. Matutulog na ako. Malikot ha, baka mauntulong sa inyo. Ay. Hihiga din. Yes, tayo na unan. Tayo. Hihiga din. Ay! Ang ulo ni Ining sabi, huwag malikot. Si kuya. Oh, dugdug. Kaloko ka talaga, Santina. Tigidig. Madagan ng kanin, Santi. Ayos na. So, ganyan kakain mo lang.
Napagod. Napagod ang dalawa. Nagibit naman. Tidik, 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 tidik. Baka maupuan si Inin, ha?